M'dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye bwerani mudzandithandize. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Aleluya, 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 mavuto atha, nkhondo yapita. Tsopano chipambano cha wopambana chapezeka. Lolani nyimbo yotamanda iyimbidwe, Aleluya! Aleluya, Aleluya, Aleluya! Mmawa wa tsiku lachitatu anaukanso, wolemekezeka mu ulemerero akulamulira. Tiyeni tisangalale ndi chimwemwe, Aleluya! Aleluya, Aleluya, Aleluya! Ambuye wouka, matamando onse apite kwa Inu, Inu amene ku machimo athu mwatiombola, kuti tikhale ndi moyo wosatha. Aleluya. Chilimbi 1 Ndikakuiwala, Chilimbi 1. Tiyimbireniko imodzi mwa nyimbo za ku Ziyoni. Alleluya. M'mbali mwa mitsinje ya ku Babiloni, kumeneko tidakhala pansi nkumalira tikukumbukira Ziyoni. Kumeneko tidapachika apangwe athu pa mitengo ya misondozi. Kumeneko anthu otigwira ukapolo adatipempha kuti tiyimbe nyimbo otizunza adatipempha kuti tisangalale, adati, Tatiimbiranikoni nyimbo ya ku Ziyoni. Tingayimbe bwanji nyimbo ya Chauta kuchilendo ngati kuno? Ndikakuiwala iwe Yerusalemu, dzanja langa lamanja liume, lilime langa likangamire kunakanaka m'kamwa mwanga, ndikapanda kukumbukira iwe Yerusalemu ndi kuona kuti ndiwe wondisangalatsa kwambiri. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano, ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Tiyimbireniko imodzi mwa nyimbo za ku Ziyoni. Alleluya. Chilimbi 2. Ngakhale ndazunguliridwa ndi mavuto, Inu mwasunga moyo wanga. Alleluya. Ndikukuthokozani Inu Chauta ndi mtima wanga wonse. Ndikuyimba nyimbo zokutamandani pamaso pa milungu. Ndikugwada mowerama kumaso kwa Nyumba yanu yoyera. Ndikutamanda dzina lanu chifukwa cha chikondi chanu chosasinthika. Chifukwa cha kukhulupirika kwanu, mwakweza dzina lanu ndiponso malonjezo anu kupambana chinthu china chilichonse. Pa tsiku limene ndidakuitanani, Inu mudandiyankha. Mumandilimbitsa mtima ndi mphamvu zanu. Mafumu onse a m'dziko adzakutamandani Inu Chauta, chifukwa amva mau a pakamwa panu. Adzaimba nyimbo zotamanda njira za Chauta, pakuti ulemerero wa Chauta ndi waukulu. Ngakhale Chauta ndi wamphamvu, amasamalira anthu otsika, koma anthu odzikuza amawadziwira chapatali. Ngakhale ndiyende pakati pa mavuto, Inu mumasunga moyo wanga. Mumatambasula dzanja langa kuletsa adani anga okwiya. Dzanja lanu lamanja limandipulumutsa. Chauta adzaona kuti cholinga chake pa ine chichitikedi. Chikondi chanu, Inu Chauta, nchamuyaya. Muipitirize ntchito imene mwaiyambayo. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano, ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ngakhale ndazunguliridwa ndi mavuto, Inu mwasunga moyo wanga. Alleluya. Chilimbi 3. Wanu, Ambuye, ndi ukulu ndi mphamvu, ulemu ndi chipambano. Alleluya. Inu Ambuye athu ndi Mulungu wathu, ndinu oyenera kulandira ulemerero, ulemu ndi mphamvu. Popeza ndinu mudalenga zinthu zonse, mudafuna kuti zonsezo zikhalepo, ndipo zidalengedwa. Ndinu oyenera kulandira bukuli ndi kumatula zimatiro zake, Pakuti mudaphedwa, ndipo ndi imfa yanu mudaombolera Mulungu anthu a fuko lililonse, a chilankhulo chilichonse, ndi a mtundu uliwonse. Mudawasandutsa mtundu wachifumu ndi ansembe otumikira Mulungu wathu, ndipo adzakhala olamulira pa dziko lapansi. Ndidamva angelowo akuyimba mokweza mau kuti. Mwanawankhosa amene adaphedwayu ngwoyenera kulandira mphamvu, chuma, nzeru, nyonga, ulemu, ulemerero ndi chiyamiko. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Wanu, Ambuye, ndi ukulu ndi mphamvu, ulemu ndi chipambano. Alleluya. Mawu a Mulungu. Mawu akuchokera mu buku la 1 Petro 2 vesi 4 mpaka 5. Bwerani kwa Iye amene ali mwala wamoyo womwe anthu adaukana, koma Mulungu adausankha kuti ngwamtengo wapatali. Inunso mukhale ngati miyala yamoyo yoti Mulungu amangire nyumba yake. M'menemo muzitumikira ngati ansembe opatulika, pakupereka nsembe zochokera ku mtima, zokomera Mulungu kudzera mwa Yesu Khristu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chiyankho. Ophunzira ake adakondwa kwambiri. Alleluya, Alleluya. Ophunzira ake adakondwa kwambiri, Alleluya, Alleluya, pamene anaona Ambuye wouka. Alleluya, Alleluya. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera. Ophunzira ake adakondwa kwambiri, Alleluya, Alleluya. Chilimbi cha nyimbo ya Amayi Maria. Ine ndimazidziwa nkhosa zanga, ndipo zimanditsatira. Alleluya. Mtima wanga ukutamanda Ambuye, ndipo mzimu wanga ukukondwera mwa Mulungu Mpulumutsi wanga, popeza kuti wayang'ana kutsika kwa mtumiki wake. Ndithu, kuyambira tsopano, anthu a mibadwo yonse adzanditcha wodala. Iye amene ali wamphamvu wandichitira zazikulu, ndipo dzina lake n'loyera. Amawachitira chifundo anthu a mibadwo ndi mibadwo amene amamulemekeza. Wachita zamphamvu ndi dzanja lake. Wabalalitsa anthu a mtima wonyada. Mafumu amphamvu wawatsitsa pa mipando yawo yachifumu. Anthu wamba n'kuwakweza. Anthu anjala wawakhutitsa ndi zabwino. Anthu olemera n'kuwabweza osawapatsa kanthu. Wadzathandiza anthu ake Aisraeli pokumbukira chifundo chake. Izi ndi zomwe adalonjeza kuti adzawachitira makolo athu akale aja, Abrahamu ndi zidzukulu zake mpaka muyaya. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ine ndimazidziwa nkhosa zanga, ndipo zimanditsatira. Alleluya. Tipemphere. Mapemphero. Tipemphere kwa Khristu amene chifukwa cha kuuka kwake amalimbitsa anthu ake mwachiyembekezo. Khristu amene muli ndi moyo wosatha mutimvere. Ambuye Yesu, pomwe adakubayani paja padatuluka magazi ndi madzi. Pangani mpingo kukhala mkwatibwi wanu wopanda banga. Khristu amene muli ndi moyo wosatha mutimvere. M'busa wamkulu, pambuyo pa kuuka kwanu kwa akufa, munapatsa mpostoli wanu Petro ubusa wosamalira msambi wanu atasonyeza chikondi chake pa inu. Tsiku ndi tsiku muzikulitsa chikondi ndi kudzipereka kwa Leo 14, Papa wathu. Khristu amene muli ndi moyo wosatha, mutimvere. Mudasonyeza kwa ophunzira anu njira ya momwe angagwirire nsomba zochuluka. Tumani anthu enanso kuti akapitirize ntchito yawo monga asodzi a anthu. Khristu amene muli ndi moyo wosatha, mutimvere. M'mbali mwa nyanja munawakonzera chakudya ophunzira anu, lolani kuti ife tisavomereze anthu ena kufa ndi njala. Yesu Adamu watsopano. Khristu, amene muli ndi moyo wosatha, mutimvere. Mzimu wopatsa moyo, sandutsani anthu akufa m'chifanizo chanu, kuti chimwemwe chanu chodzaza chikhale chawo. Khristu, amene muli ndi moyo wosatha, mutimvere. Khristu, amene muli ndi moyo wosatha, mutimvere pamene tikupemphera kuti. Atate athu muli m'mwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Tipemphere. Mulungu wamphamvu zonse, pamene tikukondwerera kuuka kwa akufa, ife tithe kugawana wina ndi mnzake chimwemwe chimene Khristu wouka watipezera ife kudzera m'chipambano chake. Tikupempha izi kudzera mwa Ambuye athu Yesu Khristu Mwana wanu, amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, Mulungu, tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife ku zoyipa zonse ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.